بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. Гьедиялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго, нехеца цебесеб дарсида цӀалана, гьеди лъугьунарин абун, Аллагьасда хасаб цӀаралдалъун чи гьедун горунани, яги Аллагьасул сифатаздасан сифаталдалъун жив гьедун горунани, гьеди буцӀцӀунарин абун, мисалалги нехеца цӀалана. Гьединго нехеца цӀалана, цо чияс абунани, дир БетӀергьан лъалахӀагин абун. Гьедунани цо чи гъозул шагьаралъул гӀадатги бихьун бугонани, лагъасул сайидасда, бетӀергьанасда Рабб абун цӀар лъун гӀадатги бихьун бугонанани, гьеб мехалъ гьеб баянаб гореб гьедиялдасан кколин абун. Амма гӀадат бихьун гьечӀонанани, гьеб загьиралда баянаб куцалда гьедиялдасан кколин абун, Аллагь гурев чи гъосие бокьун гьечӀонани ва Рабби абураб жоялдалъун. Гьединго гьеди буцӀцӀунарин абун, Аллагьас бижараб жоялдалъун жив гьедананани, аварагасдалъун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдалъун гьеданани, яги КагӀбаялдалъун гьеданани, гьединан гьеди буцӀцӀунарин абун, кьучӀаб нахъе чӀвайи бачӀараб букӀиналъе гӀоло, улбуздалъун гьедиялдаса, гьединго Аллагьасдалъун гьедейин абун амру бачӀараб букӀиналъе гӀологи. Гьединго имам ХӀакимица бицанин абун нехеца цӀалана хӀадис, чи вугониги жив гьедун, Аллагь гореб жоялдалъун гьев чи кафурлъанин абун. ГӀалимзабаца гьеб бачанин абун, гъос гъодинан гьедиялдалъун къасд гьабунани, Аллагь гореб жо кӀода гьабизе Аллагь гӀадинан, гьеб мехалъ кафурлъулин абураб магӀна бугин абун. Аллагь гӀадинан кӀодо гьавизе Аллагь гореб жо гьедиялдалъун къасд гьабичӀонани, гӀемерисел гӀалимзабазда аскӀоб гьев мунагьалъукье кколин абун. Гьедина гьеб жо бугин абун нехеца цӀалана имам Муслимил СахӀихӀул Муслималда тӀад гьабураб шархӀалда жаниб, асхӀабзабазул гӀемерисездасан босун, карагьатаб бугин абун гъодинан гьедизе, гьеб мугъчӀвай гьабулебги бугин абун, ай Аллагь гореб жоялдалъун гьедулев вугонани, Аллагь гӀадинан кӀодо гьавизе абун къасд гьабичӀогун, гьединан гьедизе карагьатаб бугин абун, далил бугонанигицин загьиралда гъов мунагьалъукье кколин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс. قال بعضهم: وهو الذي ينبغي العمل به في غالب الأعصار. ГӀалимзабазул цояс абунила, гъоб Аллагь гореб жоялдалъун гьедизеги гьедун, чияс гъолдалъун къасд гьабулеб гьечӀонани, Аллагь гӀадинан гъоб Аллагьас бижараб жо кӀодо гьабизе къасд гьабичӀогун гьеданани, гьев чи мунагьалъукье кколин абулеб рагӀи гьеб бугила гьелда гӀамал гьабизе рекъолебин абулеб буго гӀалимзабазул цояс, гӀемерисел улкабазулъ, гӀемерисел росабазулъ гьединан гӀамал гьабизе рекъараб бугила. لقصد غالبهم به إعظام المخلوق به ومضاهاته لله، تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا. Щай гъодинан гьеданани мунагьалъукье кколин абураб рагӀиялда гӀамал гьабизе гӀемерисеб улкабазулъ рекъараб бугеб? Щайгурелъул, гӀемерисел гӀадамаца къасд гьабулеб букӀиналъе гӀоло, Аллагь гореб жоялдалъун гьедиялдалъун, гъоб махлукъат Аллагьас бижараб жо кӀодо гьабизе гъоз къасд гьабулеб букӀиналъе гӀоло гъоб гьедиялдалъун. Гьединго гъоб Аллагь гореб жо, Аллагьас бижараб жо, Аллагьасда рехьен гьабизе абун къасд гьабулеб букӀиналъе гӀологийила. Амма рехьен гьавизе абун Аллагь гореб жо Аллагьасда гьединан чи гьедулев вугонани, гьеб мехалъ просто мунагьалъукье кколарила гъов, гъолдалъун гъов кафурлъизеги кафурлъулин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. Аллагь тӀадегӀанав вугила, вацӀцӀадав вугила, рикӀкӀадав вугила, цогидав инсанас, махлукъаталъ Аллагь горебщинаб жоялъ жиндехун рехьенлъи гьабиялдаса Аллагь вацӀцӀадав вугила, тӀадегӀанаб кӀудияб вацӀцӀалъиялъ. وإذا حلف بما ينعقد به اليمين ثم قال: لم أرد به اليمين، لم يقبل. Цинги цо чи гьеданаб мехалъ, жиндалъун гьедиб буцӀцӀунеб жоялдалъун, Аллагьасул сифатазул сифаталдалъун гьеданани яги Аллагьасда хасаб цӀаралдалъун чи гьеданани, гьеб мехалъ гьесул гьедиб буцӀцӀунин абуна нехеца. Гьелединан чи гьедараб мехалъ, цинги гъос абунани, жиндие гьелдалъун, гьединан гьедиялдалъун гьедизе бокьун букӀинчӀин абунани, гъосул гьеб рагӀи къабул гьабуларила. Гъос гъоб гьеди бихьинай гьабичӀонанани, гъов мунагьалъукьеги ккола, гъоса кафаратги тӀалъула, гъоб мунагь чурулеб жо гьабизеги ккола гъос. ولو قال بعد يمينه إن شاء الله وقصد اللفظ والاستثناء قبل فراغ اليمين واتصل الاستثناء بها لم تنعقد اليمين فلا حنث ولا كفارة. Цо чияс жив гьедун хадусан абунани, Аллагьасе бокьани, иншааллагь абун, гъос къасд гьабунани гъоб рагӀи абизе абунги, гьединго гъос къасд гьабунанани гъоркьа бахъизе абун, Аллагьасе бокьани абун, гьединан гъоркьа бахъизе гъосиеги бокьанани гьедулеб заманаялъ гьедиялдаса жив ватӀахьилалда цебе. Ай, гъоркьа бахъизе Аллагьасе бокьананани абун, гьединан гъос къасд гьабунанани, гъоркьа бахъиги гъосул гъоб гьедиялда хурханани, ай, Аллагьас хӀаги дица гьадинаб жо абила, иншааллагь абун сазу хурхун гъос гъоб абизеги абунанани гъоркьа бахъулеб бугеб жо, гьесул гьеди буцӀцӀунарила, лъугьунарила. Цинги гъос гъоб гьедараб жо гьабичӀогун танани, гьеб гьеди хвезабиги букӀунарила, ай, гьеди хвезабиялъул мунагь гъосие букӀунарила, гьединго гьеди хвезабиялъул кафаратги гъосда тӀалъуларила. وإن لم يتلفظ بالاستثناء بل نواه لم يندفع الحنث ولا الكفارة ظاهرا بل يدين. Гьанже гъов гьедизеги гьедун гъос гъоб рагӀи абичӀонанани, ай, иншааллагь абураб рагӀи гъос абичӀонанани гьедун хадусан, гьелъул гӀаксалда гъос гъодинан гъоркьа бахъизе абун ният гьабун, ай, Аллагьасе бокьани абун гъодинан гъоркьа бахъизе ракӀалъ ният гьабун, кӀалалъ абичӀонанани, цинги гъоб жинца гьабилин абун гьедараб жо гъос гьабичӀонани, гьеди хвезабунанани, гьеб гьеди хвезабиялъул мунагь гъосаса нахъе чӀваларила, гьединго кафаратги гъосаса нахъе чӀваларила, кафарат тӀалъулила гъосда загьиралда, амма батӀиналда Аллагьасдаги гъосдаги гьоркьоб бугеб жоялда гъов тӀамун тола. ولو قال لغيره أقسمت عليك بالله أو أسألك بالله لتفعلن كذا. Цо чияс абунани цогидасде: «Дун дуе гьедана Аллагьасдалъун, яги дица дуда гьарула Аллагьасдалъун дуца гьади-гьадинаб жо гьабизего гьабейин», абунанани, وأراد يمين نفسه فيمين، ومتى لم يقصد يمين نفسه بل الشفاعة أو يمين المخاطب أو أطلق فلا تنعقد. Гьанже гъодинан абизеги абун жив гьедизе бокьанани гъосие, гьеб гьедилъун кколила. Ай дица абунани, дун дуе гьедана Аллагьасдалъун, яги дица дуда Аллагьасдалъун гьарула дуца гьади-гьадинаб жо гьабизего гьабейин абунани, дие гьеб абиялдалъун бокьанани дун гьедаравлъун вукӀине гьедизе, гьеб гьедилъун кколила. Дица къасд гьабичӀонанани, гъодинан рагӀи абиялдалъун цогидасе дунго гьедизе абун, гьелъул гӀаксалда дица къасд гьабунанани, Аллагьас гъосие гъоб гьабизехъин бугеб, гъоб гьабейин абун амру гьабула бугеб жо гьабиялъулъ Аллагьас гъосие кумек гьабизе, гьединан къасд гьабунанани, яги гъов гьеди дица къасд гьабунани, гъодинан дица абиялдалъун дун дуе гьедана Аллагьасдалъун, яги дица дуда Аллагьасдалъун гьарула дуца гьади-гьадинаб жо гьабейин абиялдалъун, яги щибниги жоялъе къасд гьабичӀонанани, гьелдалъун гьеди буцӀцӀунарила, лъугьунарила. لأنه لم يحلف هو ولا المخاطب. Щай гъодинан гьеди буцӀцӀунареб? Живго гьедизе абун къасд гьабичӀонанани, гӀаксалда гьелъул жинде хитӀаб гьабулев вугев чи, кӀалъабулев вугев чияс гъоб гьабиялдалъун гъосие Аллагьасдалъун кумек тӀалаб гьабизе бокьанани, яги жинде хитӀаб гьабулев вугев чи гьедизе гъов бокьанани гъосие, яги щибниги жоялъе къасд гьабичӀонани гьеди буцӀцӀунарин абуна нехеца. Щайгурелъул, гъов живгоги гьедичӀила гьеб бакӀалда, гьединго жинде кӀалъабулев вугев чиги гьедичӀила. Гъос гъоба дун гьедана дуе Аллагьасдалъунин абунаниги, гъов Аллагьас хӀаги абун гьединан гьедул гьечӀелъидал, гьединго жинде кӀалъалев вугев чиги гъов гьедул гьечӀо. Гьелъул гьелдалъун гьеди буцӀцӀунарила, лъугьунарила. ويكره رد السائل بالله تعالى أو بوجهه في غير المكروه. Карагьатаб бугила Аллагьасдалъун цо чияс гьарулеб бугонани, гьагъав чи нахъе чӀвазе карагьатаб бугила. Аллагьасдалъун гьарун вачӀун вуго цо чи, цо жо гьабе абун. Гьагъав чи нахъе чӀвазе карагьатаб бугила. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хӀадис букӀиналъе гӀолойила. Щив чи вугониги жинца Аллагьасдалъун гьарун, нужеца гьесие гьеб кьейин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьелъие гӀоло Аллагьасдалъун гьарун вачӀарав чи нахъе чӀвазе карагьатаб бугила. Гьединго Аллагьасе гӀоло абун, Аллагь разилъиялъе гӀоло абун, гьедин гьарун вачӀарав чиги нахъе чӀвазе карагьатаб бугила. Амма гъос гьарулеб бугонани карагьатаб гореб жоялъулъ, ай карагьатаб жо гореб, гьеб жо гьарулеб бугонани гъос, гьеб мехалъ карагьатаб бугила гъов нахъе чӀвазе. Гъодин Аллагьасдалъун яги Аллагьасе гӀоло абун гъов гьарун вачӀанани. Амма гъос гьарулеб бугонани карагьатаб жо гьабейин абун, гьеб мехалъ гъов нахъе чӀвазе карагьатаб гьечӀин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, ва каза суалу бидалика. Гьединго карагьатаб буго Аллагьасдалъун яги Аллагьасе гӀоло абун чияс цогидасде гьаризе, гьеб карагьатаб бугила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца гьедулеб мехалъ гьеди буцӀцӀунеб куцалда гьедизе Аллагьас нехее кумекги гьабеги, нехеца гьаб дарас гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.